Hello guys, welcome back to Zogam City channel. Tuni kho a ina vetsah diu hile, hilai hi Kolkang. Assam NC Hills Lasang khosunga Kolkang gam ana kiti chu ahin. Ipi jeh a hin kivetsah ham tile, ahelou, ahenom jong tampi i um diu ahin. Hiche kol, hi kol asang mong mong jeng ahi. Chulai hi anei aching te chu um adi dan ahin. Tua hi lou kivat chap pho phat ahin. Lou kivatna chap kipho banga khun ago in. Jou tenga le lou hung kihal phat tina ve kit leu hen lou kihal bang bang hung hi kit ding hi datmo um tah thil khat ahin. Tua hi thing hing hong khovel chun go set set ahi a thi ahi pon. Na ve jing un lang. Asan dan jong. Mai hi pui kol. Lai hi va gum hin na. Pi le. Chi pe jing u ti. Kolkang te na dam dam u nai mo. Tui nehna ho imacha suboi lou ding o. Nang hong ka suboi lou diu. Suboi to lou diu. Na sa mo mo gam nong hoi dan ong chu. Ba, na sa i. A ve jing u ti. Hu hu. Lamkai pu. Lamkai pu. Na loi ho talai hun ga ding bo hoi val ding e. Het jing na ding e. Ha ha. Guys. Very, very hot moment tiu chu hi jeng e. Okay, okay. Na se mo mo. Na cha. Het jing na ding a na. Tuni nikho teng le Kolkang te RCC building song song a sa World Trade Center abahsah jeng nau chu hi Kolkang te kiti chu na. Chi. Phat te chan na ve leu na se mong mong ahi. Teng le. Hilai hi kana vetsah ka sei banga chun. Tua hi chap pho phat ahin. Lou kivatna chap kipho bang banga khun asan pet pun thing jouse khu ahing ahi o. Avanga ago bang bangin um in tin jou teng le. Mai jeng kit in te mang kichom thing jeng bangin adu ho sese ahung bei in tin. Jou phat le. Muchi hung kitu doh a hung hin det det banga khun hampa jouse um jouse hung hin kit in te. Ana ve datmo um tah thil ahi na. Kol ngen hi kal chi jong hi pui lai a. Koi chapa kal dam u guys. Na se mo mo lampi jong chu. I lu to. I to to i lu kimat di ding hi aken dan ato dan chu. I den hi. Ai pi le. Ta chapa Zogam Sihtui kiti chu. Zogam chu hiche gam hi hitan Sihtui kiti chu. Hikum laiya chu khal um lou a. Na. Kang lou kiti banga chu ol ta lung jing. Hichu hi jeng na meaning chu. Okay. Ha. Very hot moment tiu chu hi jeng e. Okay, okay. Chi chi ngu te. धीरे धीरे चलते चलते रहो। Hey, ha. Na se mo mo. Hi bang keiho dinga highway bang jeng hi o. Hey, ha. Wow. Na se mo mo. Thu dan ha ve o. O sung kol ngen hi. Guys, tua hi. Chi chu vlog bol guna chu ka chi hin. Viewers ho ding le. Adang ho gel na chala na. Genthei kithu a, jou a ka kikal ahi. Chi Kolkang te thil dinmun hi jou phat le kahin vetsah kit diu hiuvin. Ana ve peh jing u te o, hol tin. Likung umdan ho hung ga ve peh u tin. Tui vang ha tui theng mong mong, tui chim set set jeng a hong chu. Kol ho hung ga ve mai un ti kidang tah ahi. Vet nom tah ahi, kol le kol kikah, mol le mol kikah. Hilai a cheng te vang han nasa va ahi, Kolkang te hi. Guys, amun umdan himhim jong chu na ve va ginei mong mong ti ho kah chu. Keiho tui nehna chu hin. Pi chi tui nehna tui na la ka lhung hi jep hi lai ve. Mol le lhang kol umdan jong a ve u ti. Kolkang te. Dam dam u hi nai mo. Aphe, aphe. Na dam cheh diu jong kitahsan um in. Pate ten, tui jong ina vetpi jiu lang. Okay. Mun hong suhchim lou ding. Ai mol, alhang lai mol le mol kikah uva gum hung suh ang kho nasa sung kol kol kikah. Lai ka kal to di na, guys. Nasa mo mo mang ni ahi. Okay, thank you guys. Pana kon video chai chan in na vetpi jiu jeh in na chung cheh a kipa thu seiyin. Zogam Situi insung mite jouse nabonchauvin. Tuni a dingin mangpha chibai kahin bol uve. Nasat dan amun hi na, guys. Pi le. Tuni a dinga video a ina sem u chu vet thei na, ipi hi hijongle. Athil umdan na, thil tahtah, thil kidang khat ahi jeh a. Chuchu kahin vetsah hin tin le. Next content a ding lou hung kihal jou lam teng dinmun chu. Iti um em hi kum lai pa na. Kihi hin vetsah kit diu teng le muchi hung kitu jou teng le. Ham hing dum lah lah na. Eng lah lah a um jong chu hin vetsah kit diu hi o. Ipi le tuni a dingin vlog chomcha hin bol nau chunga. Eihin vetpi ho jouse chunga kipa thu sei jou lou kahin pongin. Aban le lungset in Zogam Situi channel hi please like, subscribe and share kiti chu sumil louvin nabol jing uvin o. Kipa jeh hin Zogam Situi channel. Nasa mo mo lampi jong chu. Ilu to. Ito to ilu kimat dih ding hi aken dan ato dan chu. Kiden hi. Ai pi le. Ta chapa Zogam Situi kiti chu. Zogam chu hiche gam hi ahitan, Situi kiti chu. Hikum laiya chu khal umlou a. Na. Kanglou kiti banga chu ol tah lung jing. Hichu hi hengin a meaning chu. Okay. Very hot moment tiu chu hi jing e. Okay, okay. Chi chi ngu te. धीरे धीरे चलते चलते रहो। Hey. Nasa mo mo. Hibang keiho dinga highway bang jeng hi o. Hey ha. Wow. Nasa mo mo. Thu dan hong hai ve o. A sung kol ngen hi. Okay guys. Nasa mo mo. Tuna hi Zogam Situi channel. Sichan chu theory nong ina sei tauvin. Explanation na bol tan, tuni nikho a practical a kivetsah hin. Zogam chu kol le mim na um noi Zogam ana kitin. Situi kiti chu chi hi ahi. Achu khala kang kan ti umlou. Long jing jing na. Tam ti jong um dih lou, lhom ti jong um lou. Na, guys. Nasa mo mo lai. Bulbut ta, nga nou ta, ipi nou nou ta, am kihe tapon. Pa la la, vom la la i. Koi tabang picnic mang nom, journey, hello le. Lai tura hung nom na um jing uva hijongle, Zogam Situi channel a comment a kiat to thei u hi. Mu le lhang gam ho hin ma nom jing hi. Nasa he photo shot ga bol na video, visual album them ga thon na ding na. Ai ta ta jing hi. Hello guys, tu hin amun chu ka lhung tan, ipi le songpi le na le ning umin ga kichol lung khat ve na. Vai le gu le pai sopi u le nao cheng ta na. Mu le lhang, Zogam Situi, hing del del. Khal chu kut na, tiu dang a chu khal chu. Iti a jong na. Situi jong kang lou, Zogam Situi kiti bang a na, kiche jing jing ding hin na. Okay, lung neo pu de guys. Jai Hind. Zogam Situi channel.